Sapuran Simatutung, i ma sapuran na uli jala apala jonok di topi dalan, di Kelurahan Rianate, Kecamatan Angkola Sangkunur, Kabupaten Tapanuli Selatan, Sumatera Utara. Saleleng on, hira torop do halak ro marmeam marnida haulion ni sapuran i. Lumobi ma tu angka parkareta manang parmotor na mamolus sian dalan i, sai disangahon nasida do marade marnida uli ni sapuran i. Gabe hira tamba do haulionna ala adong dipatupa hira ambar na balga di toru ni sapuran i, na boi gabe parlangelangean ni angka pardalandalan. Kemari liburan aja, bawa anak-anak, bawa keluarga, kunjungan lah ke sini kan, rekreasi. Baru pertama kali ini ke sini. Ah, kayak mana nih, Bang? Wah, sedap sekali lah, mantap suasananya. Momennya enak lah, asik. Keluarga pun senang dia. Tu saluhut angka pardalandalan na ro marmeam tu inganan i, ndang pola dipangido uang masuk manang karcis. Sai do holan hepeng laho parkir sigararon ni angka pardalandalan. Sejak mulai dibangunlah aspal ini, baru objek wisata ini mulailah berlaku tahun 2019. Mulai dari situlah banyak pengunjung kami datang. Kalau menurut hitungan mobil, Pak, bisa dibilang 50 mobil. Kalau kereta bisa dibilang adalah sekitar 100-an, 80-an, begitulah. Di bagasan sadari, olo sahat 50 motor manang 100 kareta na ro marmeam tu Sapuran Simatutung. Alai dos pe songon i torop ni pardalandalan, hira hurang dope idaon inganan hundulhundulan ni natorop na ro marmeam tu inganan i. Sian Tapanuli Selatan, Toba TV mambaritahon.